Idemo na našu kandidatkinju koja peva folk muziku. Teodora Spilić, 9 godina iz Smedereva. Pored mene, priđite mama slobodno do mene, tako mama i svaka čast. Kad ste primetili da vaše dete ima talent za pevanje? Od 3 godine peva, znači... Od 3 godine peva? Svaka čast. Ajmo da je čujemo. Imam jednu sliku da je volim, imam jedno srce da me boli, imam